Sé mak kantor mana? Ba, sé mak kantor? Guys, sé kanal ni anu kantor lupa. Oh, kanta moris sé pasal. Kanta moris. Aktris tinggi ne'e. Aktris tinggi, tinggi. Bukan pokok, pokok, pokok ini boleh sih. Ini kan, ini kan nggak apa-apa. Kalau ini kita buat, ya. Pokok kata, kata, kata marut, ya, kata, kata, udah mi.